Phumlingmai mathiu, khatdi YouTube gasu, WhatsApp gasu kingjiu kabammai mathiutu Khrista jeng gasu judao khai-e. Ephesa mai khuga Paul niu raokhaibo chamlen pachin sumbo chiujiu padum 1 gu paren 7 ganiu 14 se aliu phui raleng kam khe. Aliu ken raleng kamne, ken maga aliu Liangmasanbo Bible gasu point kha pazai tambi sune. Chiudi aliu kakeng khatniu English gu phuibo di bamme, kenjiu di bamme, khatdi Greek ladga phuibo di phuiboga maoju mi lakge, chiubo lukhai-e. Chiudi haisiniu paladkeng masan sune chiubo di lukhai-e. Paladkeng kasia di haiganiu khoi pani thinpiu nibo don jeng gasuniu di kam rao chali khaibo-e. Aliu ken khe. Ephesamai padum 1 paren 7 ganiu 14, 7. Pagu dibo lungsiat pen gasu pazai penniu pakhuga rankhaibose, chiubora aliugu nuan kuakkhaibose daolude. 8. Pagu ningting nai kasibo saisui sise paniu aliu khuga madad kam lakjiu pikhai bi-e. 9. Sise pagu kawibo machun saisuijiu Khrista ga paniu mahin rangkhai bambose aliu khuga pi sikhaijiu. 10. Pawan bui gapboga tinggen ga bambo mania hina khatdi kadihga bambo mania hina pakhuga ju aruang khairabo machun-e. 11. Wahina pagu ningting gu machun saisuijiu marang masuangkhai mibo jengniu pakhugasu aliu kalek lulude. 12. Haise Khrista ga malum railubo aliuniu pakendibo tu thon raleng-e. 13. Majibo ladkeng chiubora juringkhaibo kawicham chiulubo jengniu malum lubo gasu natudi pakhuga ladriat khaibo masanbo hiupuina siniu madan diangkhai mibo-e. 14. Pakendibo tu thonjiu aliuniu kalekse benlen makthen paniu aliugu kalek lurabo gu chamlam thiupao-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Ladbam leng thiujiu pakendibo tu thonlo. Part nia. Palam nisai, marang masuang khaibose tathui khaibo. Marang masuang khaibose tathui khaibo. Danai Tingwang tu thonrabo lam phuiboga, karaiga marang masuang khai mibo don jengniu Tingwang tu thonlo chiubo. Thainai phuirabo haisiniu marang masuang khaibose tathui khaibo jengniu Tingwang tu thonlo chiujiu aliu phuira leng kam khe. Paul niu raokhaibo jaira padum 1 gu paren 13 ganiu 14 katang haise chalad riang khat thiujiu raokhaibo-e chiu-e. Aliu chamaina palad jai tamtam saisuijiu Paul niu raokhaibo jai gara aliu rao chali pad ngamlu lak mide. Raopasai aliu rao kensa rabo di bam mide. Chiu rao chiudi yo, raobo jai tamtam bam midi, paramba gara ha makge, ncham makbo thiu makge, ncham bamme. Ephesa maiga raokhaibo chamlen phuiboga, pabam khatga phuilubo pabam patambo phuilanboga ngaolan lanjiu bam sune. Chiuboga Christian malum delo chiubo sisan lune. Kabangky gasu haibo chamlen haise raobo-e chiude. Kabangky ga bamdi Paul niu raokhai-e, pakendibo tu thonlo. Kabangky ga chariujiu bamdi nde jengniu thonlo chiujiulo. Dechiu thon ngamlulo. Paul niu si-e, niabo Corinth mai 4 gu paren 16 ganiu 18 gase raokhai-e. Haijengniu aliu nkhin mi makge. Aliugu kadihpum hai hawangjiu bamdi, aliugu hiupuina pumra nai machangna sanbibijiu bamme. Palamra haichiu pakakhat chariubo siniu wadaodi kada silakbo pakendibo tingtheng karingbo gase aliuleng kadinkhai bamme. Palamra aliuniu wa kangaobotu phui makjiu, chiudi phui makjiu ngao makbo situ phui bambo-e. Palamra kangaobo sira pating kakkhat ronna leng-e, chiudi ngao makbo sira tingtheng leng-e. Ngao makbo sira ndelo chiusai tinggen gu hiupuina gu thoidam si-e, aliuniu tuhoi phui bambo si-e. Sijengniu Ephesa mai Tingwang tu thonlo chiubo-e. Naliu bam hai, npui npai wibo jengniu characheng katam katambo di wangjiu bamme, naliu malumga tadmao mi mane, chiujiudi raokhaibo palam di-e. Thonrabo palam, karaiboga aliutu thoikhai bide, aliutu kadalude, sumboga panahpiu thiura chapkhai masuang mibo-e chiubo si aliu thainai phui mide. Thainai, thonrabo palam madaiboga rankhaibo daolude. Thainai rang masuang khai mibose thainai ra daolude. Paren 7 ga keleng khe, pagu dibo lungsiat peng gasu pazai penniu pakhuga rankhaibose chiubora aliugu kamaobodung, aliugu nuan kuakkhaibo daolude. Aliu hai nuan bang thiu mibo-e haise Rommai gu ariak khuangga, Rommai chamleng ga ngaosai ngao-e, Rommai 6 gu 15 khatdi sichiu phuikhangga aliu hai nuan bang thiu mibo-e. Aliu hai nuan mai thiu kam mibo jengniu Tingwang gu pakendibo-se lura puita mibo-e, Rommai 3 gu 23 ga. Aliu phijeng chiusai, aliu nuan phijeng haise kasaibo mibo-e, 6 gu 23 ga. Chiujiu aliu haise wakam kamadi Tingwang khuga wangra puita mibo-e. Nuan mai thiu kami duan jeng gasuniu. Karaibo John padum 1 gu paren 8, 9 ga chiujiu raokhai-e. Aliu nuan mai makge, maksai nuan ha-e chiusai, aliu ronna aliutu suan bambo-e. Chiudi aliuniu nuan madu padsai, aliu nuan kuak khaira khatdi aliu phuimao hina kam masan khaira Rapiu para malumbuibo khatdi majibo-e, chiu-e. Karaiga chamriat kawang magadi, kuak khaibo tien thiubo haise chakhao gikhaijiu kuak khaibo tien thiu-e. Kuak khaibo chiuboga, karaiga Tingwang gu chamtan piu makjiu palad khungken mibo gasu, chiubora kadin piu makbo gasu Tingwang nai aliu chamaina kaga chakin thiubose ha mibo-e. Ha mibose kawi thiu khalanbo chiubo-e. Karai gara ai Liangmai cheng gadi khaorui katjiu chara thiubose kating maidung kangniu sibamme. Wa tuhoira, khatdi chamai nuan kuak haira, khaorui chiujiu pathak pasao simakjiu chiujiu kat kakhangde. Chiudi haise, wa kakijiu niu chara thiubo haise ngamlak mide. Siniu Tingwang niu panahpiu, aliu Rapiu Jesu Khrista tu lamkiu Calvary singchaiga pazai kiukhaijiu paringting pikhaibo peniu palon khatga mai hina nuan kuak khaibo tiense thiukhai mide. Tuhoira Khrista zai peniu aliutu liulude, aliugu nuan hina kuak khai mide. Khaorui khaona katlanra pageng ha mide. Malumjiu lungli wangra leng ronnade. Nang malumjiu Khrista tu narapiu-e chiujiu lukhai maksai wasun makge. Haise, paniu aliuleng pikhaibo, tienkhaibo haise, aliu nuan rankhaibo tien thiukhaibo haise, pagu dibo lungsiat peng gasu-e. Pagu dibo lungsiat peng gasu-e. Lungsiat haisi ndelo chiusai, lungsabo, daobui ta mibo, pikhai lan mibo chiubo-e. Tingwang gu ladriat kenjiu kadin piu makjiu lungmibo gasu, Tingwang nai aliu chamaina kaga pakhang thiujiu bam mibo-e. Chiudi pagu lungsa kakungboga aliutu panahmai thiujiu lukhai lan mide. Haisi-e pagu lungsiat, lungsabo, daobui ta mibo, pikhai lan mibo. Haibo lungsiat hai dichang di-e, pamalan thiu makge. Para lungsiat ga lungwibo-e. Aliutu kuak khai bibo haise pagu lungsiat gu lungwat peng gasu-e. Pagu dibo lungsiat peng gasu-e. Paren 8 ga phuijiu, haise pagu ningting nai kasibo saisui, sise paniu aliu khuga madad kamlakjiu pikhai bi-e chiu-e. Haibo dibo lungsiat haise pachun thiu makjiu pangpi pibo makge. Chiudi pagu ningting nai kasibo saisuijiu pikhai bibo-e. Aliu Rawang haisera palung nai pachun bambo Rawang-e. Papi thinpiu makbo Rawang makge. Haise aliu malum gu ringtingga para kathiubo-e. Malumjiu api thinpiu makbo sira maji makbo-e. Malum gu ringtingga paphan thiujiu lungbambo-e. Aliutu rankhaibo tien thiukhaibo hai, Tingwang niu pagu ningting saisuijiu tienkhaibo-e. Patu malum khaiboga pagu ningting aliuleng pikhai sune. Khatdi malumbo ringting chiuboga agu ningting Tingwang niu pikhaibo ningtingse thinpiujiu malumjiu lung-e. Siniu aliu malum khaibo sironna makjiu, detu malum malo, dejengniu malum malo kachiubo si aliu siraleng di pageng bambo-e. Sijengniu aliu Bible haise simak dao lakge chiujiu, Bible ariak khuang pachen pachen thiujiu aliu khoipalujiu, Sunday machang aliu dinjiu bambo-e, haise aliu mai hina dinkhailu ronna makjiu siraleng di kamkhe. Haise nakhat leng ronna makge, aliu gu ningting leng ronna makge, aliu gu tasi leng makge chiudi sikhailujiu pachang palingbo Christian palam sijiu kabambo, malum tu sijiu kabambo Christian thiulu raleng jeng gasu-e. Sigasu paningting ronna makjiu haibo dibo lungsiat haise madad kamlakjiu pikhai bi-e chiu-e. Mali maliangjiu, malan thiu makjiu pagu lungsiat aliuleng pikhai-e. Haise aliuleng matha pikhai bide. Chiudi panahpiu gu karingting lu mi-e. Tingwang lengra paman kakungbo-e. Aliura matha daolu-e, chiudi Tingwang lengra paman kungjiu param liulubo-e. Panahpiu Jesu Khrista jaipen gasu lukhai mibo-e. Madad kamlakbo lungsiat haitu aliu maning mala mitukhe. Pagu lungsiat haise waniudi din kada si lakge. Biukiga tadui ti nai nai wangbo kum, pagu lungsiat haidi nai naijiu bamme, pamalan thiu makge chiubo dinbo aliu kangaoboga dinbo sui-e. Ahang dui de, tadui dijiu, tasing tatu tu, phen kadad kadajiu kabambo dui de, situdi aliu sikumme chiudi ngao aliu mikphuiga Tingwang gu lungsiat haise pamalan thiu makge chiubo dindi sui. Lungkawi maidung niu karaiga, paope maidung khangniu chakiu kariu dungjiu, panamna maidung khangtu, sangpawan jeng maidung khangtu, pi tiu sak, mali malanjiu, pi tiu kani tiu sak kani sak khaijiu kabambo kumme chiudi aliu dinbo sui-e. Chiudi Tingwang gu lungsiat tu nde chiu wakhatniu din kada sira. Sikumme, sichiu bamra kumme chiubora aliu din bam khe di sui-e, maning bam khe di sui-e. Chiudi wakhatniudi aliu din kada si lakge. Singgiu gu dui diet sira pawan khat leng-e. Kariu dungbo gu chunwat, khatdi pawat sira naikhat pakak khat leng-e. Tingwang gu lungsiat ra di bibi, wi bibi khangbo-e, pamalan ha-e, khatdi madad kam lakge, khatdi Tingwang gu lungsiat haira tingtheng leng-e. Pagu madad kam lakbo lungsiat khatdi ningting saisuijiu aliutu rankhai bibo Tingwang tu thuonlo. Thuon rabo palam mangiu, mahin marang khaibo bambo pisikhai bide chiu-e. Paren 9, 10 gase phuisai ngao-e. Sise pagu kawibo machun saisuijiu, Khrista ga paniu mahin rangkhai bambose, mainiu si kamakbo rangkhaijiu kabambose, tuhoira aliu khuga pisikhai mide chiu-e. Chamaina niura simakbo, chiudi Tingwang niura mahin marangkhai bambo, aliu chamaina leng marangkhai bambose tuhoira madu khai mide. Sise ndelo chiusai, sunnai padum 3 phuikhang ngao sune, padum 3 gu 6 ga gu ladbam saisuijiu sise delo chiusai, nkengmai di tuhoira Tingwang namai thiujiu Khrista ga kalalura lu ncham mide, Jehudi mai nai aliu nkengmai khat thiu mide. Tingwang gu ladriat thiukhaibo gase aliu padam lu ncham mirabo de chiubo-e. Haisi sunnai aliu padum 3 phuikhang maganiu chiujiu phui makeng bijiu phuileng khe. Chiujiu haisi pawan pui gapboga tathui khaijiu sibo lunlungga aliu lungmi sune. Galatia mai 4 gu 4 ganiu 7 gase phuisai, pawan tan kaboga rangkhaipiu Jesu Khrista tu langwang khai-e. Sichiujiu tuhoira Khrista pen gasu Jehudi mai ronna makjiu aliu nkengmai di Tingwang nahmai thiu mide. Aliutu Khrista ga khai mide. Khrista ga khai mide. Khrista nai khai aruang mide. Aliu se aliu ronna gu tade. Khrista ga paronna Tingwang nai bamsui-e. Chiusiga pagu pumtan bamsu sune. Chiudi aliura Khrista gasu lupad misai wadi ha mibo-e. Sigase aliu leng tingtheng karingbo ha-e. Sigase thoidam ha-e. Chiudi Khrista ga khai aruangboga tinggen gu kalek lu karabose, Tingwang gu thoidamse, tinggen gu thoidamse aliu leng pikhai bi-e. Siniu Khrista ga ronna aliu Tingwang nahmai thiubo-e. Khrista ga bambo jengniu aliu juringbose daolubo-e. Khrista ga bam mibo ringtingse aliu lungjiu bambo-e. Lungradi karam ra-e, khatdi sibo lulung tathuijiu lungra agunjiu bamme. Sibo ringting, juringkhaibo ringtingse pikhaijiu bamme, chiudi sise aliu lung tathui makha-e. Pamalan, pawat lungpad makha-e. Tathuijiu lunglen padlulak bamkha-e. Tinggen ga nang lungrabo lulung sine chiusai kadihga lungboga mazai lulo chiu-e. Tuhoi phumling hainiu pasai tinggen ga lungrabo lunse lungpad ra-e. Sunnai padum 10, paren 10 ga phuijiu, pawan bui gapboga tinggen ga bambo mania hina khatdi kadihga bambo mania hina Khrista ga ju aruang khaijiu tingtheng jeng bammi sune. Haise mao mak jengjiu tathui khai rabo-e. Sijengniu pakendibo tu thuonlo. Marangkhai bamse pikhai bide. Mahin marangkhai bamse pikhai bide. Pisikhai bide haijengniu Tingwang tu thuonlo. Thuonrabo palam charuk, tinggen kalek lulude. Paren 11, 12 gase phuileng khe. Wahina pagu ningting gu machun saisuijiu marang masuang khai mibo jengniu pakhugasu aliu kalek lulude. Haise Khrista ga malum railubo aliuniu pakendibo tu thuon raleng-e. Tingwang niu chap masuang khai mibo saisui, Khrista ga malum lubo mai hinadi Khrista nai tinggen kalase lu nchamra Tingwang niu pikhai mide. Khrista niu Tingwang nahpiu thiujiu tinggen ga mawangboga aliu kamalum maidi mawang macham sune. Haisi-e tinggen gu kalek chiujiu hatuhoi, paren 11 ga aliu ngaojiu kabambo khatdi 12 ga di raokhaijiu bambo. Tinggen gu pawat hinase aliu gu mide. Siniu aliu Khrista tu malum raijiu bammai patu thuon khe. Pasai malum lanmaidi patu thuon sune. Aliuniu tuhoi dinjiu kabam makumjiu paliudi masuanna malum khailubo sai thuon sune. Tingwang niu pamai thiura chapkhai mibose aliu mai hina lutao lubo thiu-e. Thuonrabo palam chania, masanbo hiupuina ga madan diangkhai mide. Paren 13, 14. Majibo ladkeng chiubora juringkhaibo kawicham chiulubo jengniu malum lubo gasu natudi pakhuga ladriat khaibo masanbo hiupuina siniu madan diangkhai mibo-e. Sise madan diangkhai mibo-e. Ainiu tuhoi seal diangkhaibo chiu. Haisira suimibo maide. Haiga sumniu khat thiubo Rawang, Papiu, Panah, Hiupuina masanbo gu tiekamse ngaojiu bamme. Haibo chamlen phuikhangboga sumniu khat thiubo Rawang gu tienkamse ngaojiu bamsune. Danai phuimiboga di ngaode, jiakha masanjiu raoba khaijiu bamme. Masanbo hiupuina siniu madan diangkhai mibo de, kadalu mibo de, panah nai mibo de, kalalu rabo de chiu dinbo ronna makjiu. Haise, Masanbo hiupuina si aliu gu chamlam thiu mide. Chamlam thiu bamme. Haibo puira, haibo piura, Tingwang nahmai thiu mibo de. Christian mai mide chiubo se masanbo hiupuina siniu chamlam thiujiu din madu khaijiu bamme. Masanbo mai-e chiubora paniu aliu sung, masanbo mai-e chiujiu paniu aliu sung chap mirabo-e. Paniu aliu lam liangkhai mirabo-e. Paniu masanbo hiupuina siniu aliutu kaka khai mirabo-e. Masanbo hiupuina siniu aliutu makot khai mirabo-e. Khrista ga Tingwang niu pikhai rabose lutaode, chiudi lutao kam makha-e. Sunnai, pawang diga wangbo nai su sihina lutao sune. Haise masanbo hiupuina niu aliugu chamlam thiu bamme, mao makjiu aliu lutao rabo-e. Siniu Tingwang tu thuonlo chiubo-e. Aliu tuhoi Khrista tu malumbo ringting lungjiu bamme. Haisira tuhoi palun nakha-e, pawatse lungpad makha-e, pachang palingbo pawatse aliu ngao makha-e. Sunnai pawang diga wang nai siniu aliu ngao sune. Sipad sune, si masan pad sune, sijiu bamme, si masan makha-e. Sunnai pawang diga wang nai aliu si masan pad sune. Kanambo ladkeng thiujiu, patu thuonjiu lungbo ringting thiukhe. Kadihpiri gara pamalan thiu lakge, lunibo, pageng bambo, tiuni sangnibo, tiennibo, kakinbo thiu lakge. Chunwi chunsa, chariubo, manbo, changlak tanglakbo, mali malanbo di bam sune, pumjai wibo, mara thiuniubo, mangambo, kapingbo, manangbo, hai hina aliu taddao sune. Kadih cheng mibo-e. Tinggen gara si hinase, tuhoi aliu khuga kabambo hinase ha mirabo-e. Tingtheng Tingwang tu thuonjiu bam mirabo-e. Haise aliugu malum makma. Chiu makge chiusai malum gu paramba ndelo. Chiubo-e chiubo aliu malum kalu mainiu sibo-e. Malum kamam maira si makge, khatdi si lakge. Haileng aliutu kadalu mibo-e, haileng aliutu panahmai thiujiu tinggen kalalura chapkhai masuang mibo-e. Haise masanbo hiupuina niu chamlam thiujiu madan thiujiu diang diangkhai mibo-e. Kadihpiri gu mathad khatdi kadihpiri gu pawat ra pakak khatleng ronna-e. Kalu ahang duidiat, biu duidiat kumbo-e. Tinggen diga tuhoi aliuniu chunwi matha malajiu kabambo chiumaksai chakhuang changi thiujiu kabam sira naikhat leng-e. Chakiu kariu dungjiu changijiu kabam sira naikhat leng-e. Tinggen diga bambo hiuna gu thoidam gu pawat sira tingtheng leng-e. Aliu wakhatniudi din kada silakge. Haise Khrista ga aliuleng pikhai mibo-e. Haijengniu aliu patu thuonkhe, thuonjiu bamkhe. Tingwang tu kiamra de bamlo. Nangniu ma paniulo. Khrista niu naleng kamkhaibo hina hai maning matailo. Haidi, puidi, nang degu changmakbo bamlo. Dedaoniu Tingwang natu lungsa milo. Chiubo nang maning matai ma, o nang si ma. Tingwang gu chalungsabo haise pawan sumakbo gasu su mibo-e. Ting kadi dam makhabo suang Khrista gasu, Khrista ga natu lungsa mibo-e. Tuhoidi natu chalungsajiu bamme, tuhoidi aliu mai hinatu kujiu bamme. Pagu kukhaibo situ silujiu, patu thuonjiu lunglubo thiukhe. Patu silubo gara, pagu lungsabo situ pariak chakjiu, nang patu thuonta silak mirabo-e. Niabo Corinthmai 4 gu 16 ganiu 18 se kenlan khe, haijengniu aliu nkhin mi makge, aliugu kadih pum hai hawangjiu bamdi, aliugu hiupuina pumra nai machangna sanbibijiu bamme. Palamra haichiu pakak hai chariubo siniu wadaodi kada silakbo pakendibo tingtheng karingbo gase aliuleng kadienkhai bamme. Palamra aliuniu wa kangaobotu phuimakjiu, ngaomakbo situ phuibambo-e. Palamra kangaobo sira pating kak khat ronna leng-e, chiudi ngaomakbo sira tingtheng leng-e. Sijengniu aliu pakendibotu thuonkhe, pakendibotu thuonjiu bambo ringting thiukhe. Masanbo ladkeng gasu din chali padboga chiukhai mathiu khuga Arapiu mathiu nang kadibo pikhaibo thiu milo.